Tamassi tikilluaqquaritsi. Unnuk manna decentralized finance Ultima iserfigisussaassavarput ilisaritsillugulu. Decentralized imatut isumaqarpoq suna tamarmi qitiusumi inissisimasumi blockchainimi aaqqissuussaq. Piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik atugaaleriartortussaq. Illit peqataaffigisinnaasat, aningaasarsiorfigisinnaasallu, allaammi ullut tamarluinnaasa Ultimanik aningaasanik pissarsiffigisinnaasat tusarfigisussaavat. Finance aningaasaqarnermut attuumassuteqarpoq. Taamaattumik maannakkut peqataanerni inummit allamit aggersarneqarsimasinnaavutit imaluunniit siornatigut ingerlatsereersimasinnaavutit. Nutaajuppat tupinnanngilaq, piffissaq tulliuttoq ilikkariartugassatsinnut ilaaginnarpoq. Siornatigullu peqataasimanngikkuit uanga Carl Willy Petrussen-imik ateqarpunga, Kalaallit Nunaannilu Ultima Green Team ingerlataralugu arlalippassuulluta siammartereqatigiippugut. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat decentralized finance naatsumik oqaatigalugu aningaasaqarnermut inissisimanerput piffissami tulliuttumi allanngorujussuartussaavoq. Suummi tamarmik qitiusumi inissisimajunnaarlutik blockchaininut assigisaanullu inissikkiartortussaapput. Taamaattumik decentralized finance-itut taaguuteqartinneqartarpoq. Maannakkorpiaq inissisimanerit suut tamarmik qitiusumik aqunneqartut piffissami tullermi qimakkiartorneqaannavittussaapput. Taannalu suliffeqarfippassuit piffissami kingullermi annertuumik ingerlatileruttorpaat. Suliffeqarfik tusarfigisassat ukiuni arfineq-marlunni misittaaqaarpoq. 1 milliard dollari sinnerlugu kaaviiaartitaqarnikuuvoq. Taamaattumik suliffeqarfik peqataaffigisinnaasut ukiuni arfineq-marlunni misilittagaqartoq maannakkummi takussaanngillat, taama sivisutigisumik ataqarlutik suli ingerlaqqittut. Taamaattumik peqataaffigisinnaasat tutsuiginassutsiminut annertoorujussuarmik tunuliaqutaqarpoq. Assigiinngitsorpassuit paasissutissat takussaasullu suli assigiinngitsorpassuit tamaasa pigineqareerput. Token piffissami tulliuttumi siullerpaatut 1 million dollari angunissaanut pilersaaruteqarfiuvoq siullerpaatut. Taannalu peqquteqarpoq sukkasoorujussuarmik annikilliartupiloornera. Taanna itinerusumik aamma iserfigilaarumaarparput. Taamaattumillu pissuseqatigiit ataqatigiissut inuppassuit saaffiginniffigineqartut piffissaq tulliuttoq aamma tusarfigisussaavatit. Taannalu økosystemimik taaneqartarpoq, annertupilussuuvoq. Suliffeqarfiullu ilinnut imatut ingerlatitserusukkuit 91 procenti sinneqartoorutiminngaanniit utertitseqqittarnera atuisunut siammarterisunut 91 procent peqataaffigisinnaasat aamma illit piffissaq tulliuttoq tusarfigisussaassavat. Naggataatigullu maannakkorpiaq piffissaq torrallalluinnaqqissaarlugu aallartiffigisinnaavat. Taannalu assigiinngitsunik peqquteqarpoq. Assigiinngitsullu taakku peqqutit piffissaq tulliuttoq uani immiussinermi iserfigiartuaassavagut itisernerullugit. Maannakkummi aallarteruttorfipput oktoberip aallaqqaataaninngaanniit qitiusumi inissisimajunnaartorluni suliaqarneq aallarteruttortoq peqataaffigisinnaavat. Peqataaffigisinnaasat tassaavoq Smart Blockchainerput atorlugu Ultimap aaqqissuussinermini suliarisaa, decentralized finance nammineq Smart Blockchainerput atorlugu suliaagami. Torrallataaneranullu peqqutaalluinnaqqissaartut ilagivaat kryptomi silarsuatta piffissami tulliuttumi bull market takkuttussaammat. Taannalu naatsorsuutigineqarpoq ukioq 24-mi imaluunniit 25-mi takkukkumaassasoq. Taannalu pitinnagu piffissaq tulliuttoq illit peqataaffigisinnaasat Ultima aqqutigalugu nammineerluni uagut bull marketserput aallartileruttortoq siullermeerlutit bull market peqataaffigisinnaavat. Bull market tassaaginnarpoq bear market akerlia, suut tamarmik nalittoriartupiloornerat. Nalittoriartornerlu taanna pisarpoq halvingip takkunnerata kinguninngua. Halvingi ingerlareernerani qaammatit marluk pingasut sisamat ukiup affaa tikillugu annerusumik susoqarpiarani nalinga qummut ammullu nikeraakkuttooriarluni tassanngaannaavissuaq nalittorpiloortarput. Taannalu peqquteqarpoq halvingimik aallaaveqartinneqartarpoq. Peqqutigineqartarporlu Bitcoinit anillatsinneqartartut niuerutigineqarlutik ukioq imaluunniit aappaagu aprilimi 2024-mi halvingi takkuttussaavoq. Maannakkut Bitcoin 900 anillatsinneqartarput niuerutigineqarsinnaanngorlugit. Taamaattumik affaannanngorpat Bitcoinip affaannanngorfia aprilimi pereerpat suut tamarmik nalittoriartorfiat aqqusaarsinnaavat. Taannalu sioqqullugu uagut nammineerluta Ultimami halvingerput februarimi pisussaasoq, taamaattumik bull market siullermeerluni pisussaq, Ultimap iluani pisussaq illit peqataaffigisinnaasat. Crypto bull marketia nammineerluni aallarteriarpat aningaasaatitit suli amerlanerunngorlugit uterteqqissinnaanerannut periarfissat. Allaammi oqaatigineqarsinnaavoq allaat Maannakkorpiaq pigisagut hunnorujoriaataa piffissami tulliuttumi pissarsiarisinnaallugu. Taakkulu itinerusumik iserfigivallaartinnagit erseqqissaatigissavara una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut isigineqartussaavoq. Saqqummiussagut aningaasaqarnikkut siammarterinermik allatigulluunniit allagartaqanngilagut. Taamaattumik ilisimalersimasagut paasisagullu naatsorsuutigineqartullu assigiinngitsut qanimut suleqatigisagut peqatigalugit iternga tikillugu misissukkagut paasisagullu naatsorsuutigisagullu aallaavigalugit saqqummiineq ingerlattartussaavarput. Illillu nammineerlutit peqataassaguit tuluttut oqaatigineqartartoq due diligence nammineerlutit misissueqqissaarnissat pingaaruteqartupilussuuvoq. Suleriaatsini taamatut ittuni ingerlatsiffiusuni suut tamarmik nalittortarput aamma nalikillipiloortarput. Taamaattumik mianerissat assigiinngitsorpassuit peqatigaluta piffissami tulliuttumi ilikkariartussavatit. Halving eqqartorneqartarpoq, split contract eqqartortussaavagut. Taamaattumillu kisitsisinik assigiinngitsunik saqqummiillattaanik ingerlattussaallutigu. Ultima 2016-imi Schweizimi pilersinneqarpoq. Maannakkullu atuisut 2,8 million, 2,9 million tungaanut aallaruttorput. Blockchainillu iluani aaqqissuussinerit naammassineqareersut 12-inik ikinnerunngillat. Ultimalu taakkununnga massakkut ilaavoq nammineerluni blockchainit iluani aaqqissuussaasoq. Sulisut nunarsuaq tamakkerlugu siammarsimasut tusindit sinneqartut allaffeqarfinni sisamani agguataarsimallutik inissisimasuupput. Tassanilu aqutsisorineqarpoq pilersitsisorput Alex Reinhardt. Taannalu annertoorujussuarmik kryptop silarsuani ilisimaneqartuuvoq. Uagullu Ultima aqqutigalugu naatsorsuutigisassaq tassaavoq suliffeqarfiup siunertarimmagu inuppassuarnut atuisunut piffissami tulliuttumi siammarnissaq. Taamaattumik atuisut tassani qitiusorujussuarmik inissisimasuupput. Suliffeqarfinni allani naleqqiullugu allaanerussutaa. Allammi qitiutittarpaat suliffeqarfiup ingerlalluarnissaa atuisut annerusumik eqqarsaatigineqaratik. Uani silarsuaq killormut tamarmi ippoq. Alex Reinhardt assigiinngitsorpassuartigut ilisimaneqaatigivaa blockchainimi kryptop silarsuani nuimasorujussuarmik inissisimagami. Taamaattumik nipaa assigiinngitsutigut saqqumilaartuaannartuuvoq. Taamaattumik quppersakkanik assigiinngitsorpassuarnik, internettikkut qupperfinneqartartut, quppersakkat tigussaasut, allatigulluunniit Alex Reinhardt atia saqqumilaartuaannavittuuvoq. Nammineerluni atuakkiaqarpoq, inuppassuarnillu ilitsersuinermini aqqusaagaqarnikuuvoq. Taamaattumik inuit qulit nuimanerpaat akornanni inissisimasutut oqaatigineqartarluni. Smart blockchainerput ima torrallataatigivoq. Suna tamarmi qitiusumik inissisimasuunngilaq. Taamaalillunilu assigiinngitsorpassuarnut soorlu smart contractinut, suna tamarmi qitiusumik inissisimanngitsutut aaqqissuunneqartussanut torrallataalluinnaqqissaarluni sanaajuvoq. Siullerpaajulluta una periuseq tusarfigisassat piffissami tulliuttoq. Suut tamarmik qitiusumik inissisimanngitsut smart contractinik piareersimasut isumannaallisaaneq qaffasissorujussuaq. Assigiinngitsorpassuarnik sakkussanik periarfissaqarfigisat peqataaffigisinnaavat. Siullertut pilersitat tassaaginnarpoq nammineerluta smart blockchainerput. Taassumalu iluani smart walletsimik periarfissaqarnerput nammineerluta mobiilitsinni. iPhoneqarutta, Androideqaruttaluunniit appitaa aasinnaavarput isumannaalluinnaqqissaartumillu aningaasaatigut tassani uninngatissinnaallutigit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq smart wallet takkuttartut uuma saqqummiussap aallartilernerani piareersarnerani 210.000-iupput. Maannakkut 250.000 missarpiaaneq amerlassuseqalereerpoq smart wallet aaneqarsimanera. Taamaattumik soqutigineqarnera qaffakkaluttuinnarpoq. Soqutigineqarneralu qaffakkaluttuinnartillugu inuit amerliartupiloornissaq piffissami tulliuttumi aallartittussaavoq. Taakkulu takkuppallaartinnagit, suliffeqarfippassuillu takkuppallaartinnagit illit aallartikkuit imminut akilersinnaanerpaavoq. Inissilluartit piffissami tulliuttumi Kalaallit Nunatsinni amerliartornerput aamma aallasappallaartinnagu aallartikkuit piffissaq tulliuttoq ilinnut iluanaarutissat annertuukasiusinnaapput. Taannalu aqagu saqqummiinermi qanorpiaq pissarsiffigisinnaanera suleqatissarsiorluni innersuussinermi qanoq pissarsisinnaanera iserfigiumaarparput. Ullumikkut procentit qanoq annertutigisut naggataani tipisiulaarumaarpagut. Smart blockchainitta torraaqqutaa allanut, blockchainit naleqqiullugu Bitcoinip, Ethereumip, Binancep, Litecoinillu allallu. Suut tamarmik sukkanerujussuarmik periuseqarlutik ingerlanneqartarput. Sekundimut 2000-it nuussinerit ingerlanneqarsinnaapput. Allanut naleqqiullugu suli qaffasinnerujussuulluni. Taamaattumik suna tamarmi qitiusumik inissisimanani, decentralized qitiusumik inissisimanani, suut tamarmik aaqqissuussaasut, suut tamarmik ersareqqissaartumik malinnaaffigineqarsinnaasut, piffissaq tulliuttoq nunarsuatsinni blockchain atorneqarnera annertusiartuinnavittussaasoq naatsorsuutigissavarput. Naatsorsuutigisassarput tassaavoq suliffeqarfippassuit assigiinngitsut takkussuutilermata. Taamaattumik illit nammineerlutit iluatsitsissaguit piffissaq maannakkuuvoq. Timing pitsaanerusinnaanngitsutut. Pitsaanerusinnaanngilaq, maannakkuusariaqarpat aallartippissat. Suliffeqarfimmik peqataaffigisinnaasat Ultima assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqarluni aallartinnikuuvoq. Taamaattumik toqqammavissat assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi inississulerpata, suna tamarmi Ultima pingaarnertut akiliutitut atorneqalertillugu Ultimap nalinga allanngoriartuinnartussaalluni. Ultima tokenilu ima torrallataatigivoq suna tamaavimmi assigiinngitsorpassuit aallaavigalugit pingaarnertut akiliutitut inissisimanermini torraaqqutaa suleqatigiinnermi pilersitsisuusut inuit pikkorilluinnaqqissaartut ukiorpassuarni piareersarneq ingerlatereerlugu piffissami tulliuttumi Ultima nunarsuatsinni tamani atoruminartunngorlugu tigussaasunngorlugu piareersarneqarnera aallarteruttorpoq. Taannalu peqataaffigalugu aallartiaaruit ilinnut pissarsiassaq annertunerujussuuvoq. Takorloorsinnaasammi tassaavoq maannakkut Ultima 10.000 dollarit qummut qaangersimalereerpaa. 13.000 maannakkut ataatilaarpaa. Piffissami tulliuttumi Ultima token pigisatit nammineerlutit uninngaterusaarukkit amerliartorsinnaanissaa 100.000-imut nalinga killippat pigisatit nalitusiartuinnavittussaapput. Torraaqqutaalu Ultima tokenip piffissaq tulliuttoq nalinga allanngoriartuinnartussaavoq. Allanngoriartornissaanullu peqqutaanerpaaq tassaavoq hyperdeflationary tokenitut aaqqissuussaagami. Sukkasoorujussuarmik tigussaasut Ultima ikiliartortussaapput. Ikiliartorpatalu atuisut amerliartortillugit nalingata nikikkiartornera allanngorujussuartussaavoq. Atuisut amerliartortut Ultima token tigussaasut ikiliartortut nalinga qummut ingerlagaluttuinnartussaavoq. Maannakkut 13.000 dollarit missaanniittoq 100.000 dollarit tikippallaartinnagit aallartikkuit piffissaq tulliuttoq takorloorsinnaasat tassaavoq nunarsuatsinni tokeninik siullerpaalluni million dollarimut ingerlarsornissamut pilersaarutinik takussutaasunik peqareermat. Naatsorsuutigaarpullu siullersaalluta tassa taanna angujumaarparput. Inuillu 100 millioninngornissarput atuisut piffissami tulliuttumi qanoq sukkatigisumik takkukkumaarnersut naatsorsuutissavarput ukiut marluk pingasut tallimat illit apeqqutaavutit uagullu qanoq suliaqartiginerput. Inuppassuulluta kalaallit amerliartortugut nunarsuatsinnilu qanimut suleqatigisagut Sverigeminngaanniit aallaaveqartut annertoorujussuarmik siammarterisuupput. Taakkulu ikiortigilluaqqissaarlugit piffissami tulliuttumi annertuumik aamma nunatsinni siammarterisussaavugut. Ultima tokenip tigussaasut tupinnaannartumik 100.000-iinnarmik inissinneqarnikuuvoq. Taanna blockchainimut programminngorlugu aaqqereernikuugami allanngortinneqarsinnaanngilluinnarpoq. Nunarsuatsinni Ultimat amerlanerpaat pigineqarsinnaasut 100.000-iinnaapput. Bitcoinimut sanilliutissagutsigu Bitcoin 21 millionit amerlanerpaamik pigineqarsinnaapput. Taamaattumik assigiinngissut tassa nersarissorujussuuvoq. Ullormut nammineerlutik blockchainitsinninngaanniit anillatsinneqartartussat 50-iinnaasussaapput. Ukiullu tamaasa uagut halvingeqartussaavugut. Halvingi tassaaginnarpoq blockchainiminngaanniit anillattut inunnut allanut agguataarneqqinneqartussat. Ullumikkut 50 sinnilaannguarpai. Februarimi affaannanngussapput. Ukioq ataaseq qaangiuppat affaannanngoqqissapput. 2028-milu Ultima token ataasiinnanngorumaarpoq anillatsinneqartartoq. Taassumalu tungaanut nalinga qaffakkaluttuinnaavittussaasoq naatsorsuutigissavarput. Taamaattumik Ultima Liquidity Pool piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik uagutsinnut isumaqalertussaq illit nammineerlutit ikisiffigisussaavat. Ikisinissamullu akuersissummik peqaleriaruit ullut tamaasa tigusisinnaanerit aallartissinnaavoq. Ultima niuerutiginerani, akiliutitut atornerani, 3% illikartinneqartarpoq, taannalu liquidity poolimut nakkartinneqartarpoq aamma. Taamaattumik Ultima piffissami tulliuttumi nalingata qaffakkiartorsinnaalissaanik missingersuutit imatukanneq isikkoqarput. Halvingerput siulleq takkunnissaata tungaanut 20.000 dollarit missapajaava angoreersimassavarput. Takussavarpulli imaassinnaavoq piffissaq sivikinnerusoq tassunga ingerlaarnerput. Taamaattumik missingersuutaaginnarput. Halvingip tullia 2025 pisussaq 50.000 dollarit missaanni naleqalereernissaa naatsorsuutigissavarput. Halvingip tulliani 26-mi 150.000-imik qaffasinnerusinnaanissaa naatsorsuutigisinnaassavarput. Taavalu 27, 28 pissanganarnerpaat taasinnaavugut. Halv millioni imaluunniit million dollari qaqugumitta naammassissavarput. Siullerpaalluta tokeninik taanna periarfissaq angunissaanut aqqutissagut tamarmik titartarujuupput pilersaarusiugaallutillu. Suullu tamarmik kikkunnit tamanit malinnaaffigineqarsinnaanngorlugit aaqqissuussaapput. Unity Pooli qorsorpaluttunik splittinik taasartakkagut maannakkorpiaq imaqanngilaq. Aatsaammi novembarip aallaqqaataani ikisiffigalugu aallartittussaavugut. VIP Pooli aappaluttut splittit taakkuninnga taasartakkagut 70.000 Ultimat taassuma iluani ikineqarnikuupput. Taamaattumik Ultima tigussaasut open marketiminngaanniit, niueqatigiiffinni assigiinngitsuninngaanniit pigineqartuninngaanniit tigusinnarlugit 70.000 Ultima ikineqarnikuupput. Taamaalilluni Ultima tigussaasut piffissami tulliuttumi ikilerujussuarlutik. Taakkulu ullormut 50-ikkuutaarlugit aniallatseqqittarnermut periarfissaq inuunitta sinnera tamaat ingerlaqqittussaavoq. Ultima Businessiminngaanniit cashbackimiillu aammalu farmitsinninngaanniit Ultima sinneruttut piffissaq tulliuttoq VIP Poolimut Unity Poolimullu Ultima tokenit 100.000 amerlanerpaamik inuunitta sinnera tamaat pissarsiffigisinnaasarput ammartussaavoq. Ultima nalinga qaffakkaluttuinnartillugu Ultima tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput, taamaattumik torrallataalluinnaqqissaartumik aaqqissuussineq illit peqataaffigisinnaasat kikkunnillu tamanit malinnaaffigineqarsinnaasoq. Suummi tamarmik ersareqqinnaartumik nuussinerit uagut nammineerluta Smart Blockchainit Smart Explorer iserfigalugu malinnaaffigineqarsinnaapput. QR-kodilu atorlugu assiliiguit nittartakkamut iserfissarnik assigiinngitsut ukua atorlugit isersinnaavutit. Taamaalillutit qanoq Ultima pissarsiarisinnaaviuk? Ultima iliuuserineqartartoq nalinginnaanerpaaq tassaavoq nalinginnerani pisiguit piffissamilu tulliuttumi paarserusaassaatit uninngatitserusaarlutit nalittornissaata tungaanut utaqqillutit. Tassanilu ernumaneq annertuumik pilersinnaasarpoq, annaasaqarfiusinnaammat imaluunniit iluanaangaatsiassagaanni malinnaaqqissaarnissaq pingaaruteqaqqissaartuuvoq. Qeqqatungaaniittorli liquidity pool peqataaffigigaanni inuunerpit sinnera tamaat annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutit ullormut tigusartakkatit ulloq allartarlugu sapaatip akunnerani qaammatikkuutaarlugu ukiukkuutaarlugu tigusartakkatit tigullattaaginnartussaavatit annerusumik ernumassuteqarneq. Taamaattumik inuunerpit sinnera tamaat ukioq 2255-imi tungaanut liquidity pooli imaqartuaannavilluni anillattoqartarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taannalu blockchainimut aaqqissuussaareerami allanngortinneqarsinnaanngilluinnarluni inuunitta sinnera tamaat uagut nammineerluta kinguaassatsinnut taakkulu kinguaassaannut annertoorujussuarmik isumaqartussamik illit aallartissinnaavutit. Soqutiginaqutaalu periarfissat pingajoqarmata. Periarfissap pingajua tassaavoq innersuussilluni suleqatissarsiornikkut bonuserpassuarnik pissarsisoqarsinnaanera, allaammi tamakkiisumik inuuniutigisinnaanera qanittuararsuusinnaalluni. Torrallaaguit piffissaq sivikitsoq nalinginnaasumik suliffiit qimallugu tamakkiisumik imatut suleriaatsimik aallartissinnaavutit. Nunatsinni maannakkut takornartaajunnariartorput innersuussilluni suliaqartarnikkut saniatigut isaasalerlugu suliffeqanngitsut. Inuuniutigalugu aqqutissaq suut tamarmik titartoriikkat piffissaq tulliuttoq inissivilluni inissinnissaata tungaanut 2025-mi naatsorsuutigissavarput qitiusumik inissisimajunnaarluni aallartinneqarpat blockchainimut ikkussuunneqarpat suut tamarmik allanngorteqqissinnaajunnaarlutik inissippata inuunerpit sinnera tamaat inuuniutissannik toqqaanissamut periarfissaqarputit. Delegated liquidity pool sunami taavaana? Nassuiassagutsigu paasiuminarsarlugu immaqa naluttarfik uagut nammineerluta ikiorfigisinnaasarput paasiuminarsaatilu atorsinnaavarput. Taannalu piffissami tulliuttumi novembarip aallaqqaataani uagut nammineerluta ikioraalluta aallartikkutta naluttarfimmut Ultima tokeninik ikisisaqattaartussaavugut kontraktimik pisinikkut. Taannalu sioqqullugu uagut nammineerluta delegated liquidity poolimik ikioraalluta aallartinnissamut akuersissut pigisussaassavarput. Uuma naluttarfiup 100.000-inik amerlanerunngitsunik immerneqarsinnaanera taanna ilisimassavat. Paasereerpammi amerlanerpaamik Ultima tokenit 100.000-iinnaat pigineqartussaammata. Ullut tamaasa 50 aniallattartussaapput. Illillu piffissami tulliuttumi Ultima tokeniuteqarsimaguit, akuersissummillu peqarsimaguit, Ultima token atorlugu akiliinikkut akuersissut pissarsiarisinnaavat. Kontraktitaa pisiarigukku delegated liquidity poolimut nakkartitsissaatit. Taakkulu nakkartitatit ullormut 50-ikkuutaarlutik anillatsinneqartartussaapput. Splitsinillu pigisaqartunut agguaqqinneqartartussaallutik. Kontrakti ikisiffigisat Ultima token piffissami tulliuttumi ikillattaarneranni Ultima token uteqqittartut split kontraktimik split tokenimik taaneqartartut pigileraanni ullut tamarluinnaasa 50-ininngaanniit pissarsinissaq ammartussaavoq. Split tokenillu pigisaqartunut 50-it taakkua agguarneqartartussaapput. Ataatsimik peqaruit, ataatsimik pissarsiffigissavatit. Marlunnik peqaruit, marlunnik pissarsissaatit. Inuppassuillu maannakkut split tokeninik pigisaqartut, aappaluttunik pigisaqartut 2,8 millioniupput. Taamaattumik 50-inik anillattuninngaanniit 2,8 millioni agguaraanni piffissami tulliuttumi inuunerp sinnera tamaat Ultima tokeninik pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Nuannequtaalu pooli alla nutaaq aallartilermat. Taakkua qorsorpaluttunik splitsinik pigisaqarnermik aallaaveqartoq. Periuseq taannarpiaq atorneqartussaavoq. Taamaattumik pissarsiassaq qaffasinnerusoq qorsorpaluttumik pigisaqarnermi piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit aalajangiiffigisassat ullumikkuuvoq. Ullumi tulliuttut pingasut tallimariaataanik immersinnaanera ataasiinnaq akilerlugu, kisianni licensi tallimat nalinga akilertussaavat ataasiinnaq akilerlugu. Taannalu piffissami tulliuttumi halving takkuteqattaarneranni Ultima tokeni tigussaasut ikiliartorneranni Ultima tokenip nalinga allanngoriartortussaavoq. Atuisut amerliartorutta, amerliartuinnarnerput aallaavigalugu piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Piumaneqarnera annertusiartuinnavippat poolimut aningaasanik tokeninik ikioraanerput annertusiartortussaalluni. Hyperdeflation isumaqarpoq suna tamarmi sukkasoorujussuarmik ikiliartorfiusussaavoq. Ultima tokenilu taamatut inissisimanermini torraqutaa tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi Ultimap nalinga qaarsinnaasutut naatsorsuutigissavarput. Qaavissornani kisianni nalinga tassanngaannarujussuaq allasassinnaalluni. Taannalu sioqqullugu illit aallartikkuit, suut tamarmik nalikinnerpaaffianni aallartikkuit, piffissami tulliuttumi nalittoriartornerit nikerartartussaavoq, taanna sillimaffigissavat. Nalinga appartarlunilu qaffattartussaavoq, nalimmassarfik takkuttarumaarpoq, qaffaqqittarumaarpoq, nalimmassarfik qaffaqqittarumaarpoq. Taamaattumik peqatigaluta piffissami tulliuttumi sakkussaarneq pissarsiortornissamut periarfissaqarputit. Ilikkariartuaassavat blockchainimik niueqatigiinneq qanoq ingerlanneqarsinnaanersoq. Taannalu soqutiginartikkukku ima annertutigisumik piffissami tulliuttumi nalingata allanngoriartorsinnaanera takuarparput. 2028-mi millioni angunissaata tungaanut aqqutissortitartoreernikuuvoq. Ultimammi ikiliartuinnavittussaapput, ukiut tamaasa halvingip takkuttortussaavoq. Qorsorpaluttullu maannakkut aallarteruttortut piffissami tulliuttumi nammineerlutit qorsorpaluttut pigisatit split tokenit pigisatit piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik ilinnut isumaqalersinnaapput. Piumaguit split token aappaluttuamik pigisinnaavatit. Piffissaq tulliuttoq taamaallaat iliuuserisassatit tassaaginnarpoq akuersissut pissarsiarinissaat, taannalu split licensimik taaguuteqartinneqarpoq. Aappaattut split kontrakti pisiarissavat qorsorpaluttumut imaluunniit aappaluttumut. Taakkulu akii aallaavigalugit inississorneqartarput. Taakkulu tamarmik inissippata ullut tamaasa pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Nammineq aalajangissavat ullut tamaasa tigussanerlugit imaluunniit ulloq allortarlugu sapaatip akunneranut, qaammammut, ukiumut atuerusussutsit pilersaarutitillu apeqqutaavoq tassani. Peqatigalutit ikiorsinnaakutsoorpatsigit ilinnut pitsaanerpaaq ujartorniarlugu. Naatsorsueqatigiittoqarsinnaavoq piffissaq tulliuttoq Ultima tokenip 13.000-iminngaanniit tullianut alloriarnissaanut piareersarluta aallarteruttorpugut. Maannakkullu split kontraktit ikisinnaasagut tallimariaataanerani piffissaq tulliuttoq ilinnut annertoorujussuarmik isumaqartussaq aalajangiiffigisassat ulluni pingasuni tulliuttuni naammassiniartussaavat. Qorsorpaluttumut ikisineq, tassalu community poolimut, Unity poolimut ikisineq, 11.000 euro tikillugu aningaasartuuteqarnikkut tassani peqataasoqarsinnaavoq. VIP poolimut peqataassagaanni aningaasartuutissaq annerujussuuvoq. Tassaniippummi aamma pissarsiassat annerujussuusinnaasut. 55.000 eurominngaanniit qummut aningaasartuuteqaruit tassanngaanniit VIP pooliminngaanniit pissarsinerit qanoq annertutiginertut tusarfigilaassavarput. Licensit pisiarineqarsinnaasut akuersissutit community poolimiittut assigiinngitsut iserfigilaariarutsigit erseqqissaatigissavara uani saqqummiunneqartut tamakkiisuunngimmata. Light aningaasartuut split limit ataaseq pissarsiaralugu 110 euroqarpoq. Taannalu licensi 110 euro akileraanni novembarip aallaqqaataani kontraktitaa pisiarineqarsinnaanera aallartippat 110 euromik akileeqqikkutta katillugu splitsimut ataatsimut 220 euro aningaasartuutigissavarput. Taassuma qulakkiissavaa ullut tamaasa piginneqataasumik taasinnaasatsinnik split tokenimik ataatsimik pigisaqarsinnaanerit. Limit ataasiummat splitsi ataaseq pissarsiarisinnaavat. Basic qiviarutsigu. Qulinik peqarsinnaanissamut periarfissaq ammartussaavoq. Taannalu 1100-qarpoq. Qaammatip naanerani, qaammatip nutaap aallartinnerani novembarimi, 1100 mikisigaanni 2200 euro, imaluunniit splitsimut ataatsimut aningaasartuut 220 euro. Plus iserfigigutsigu, 5500-qarpoq akuersissutitaa. 5500 ikigaanni splitsit 50 tamakkerlugillu aallartissimagaanni splitsinik 50-inik pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Aningaasartuut splitsimut ataatsimut 220 euro. Qorsorpaluttumik maluginiassavat splitsimut aningaasartuut allannguuteqanngimmat. VIP poolili peqataaffigissagaanni aningaasanik annertuunik akiliuteqarnikkut splitsimut ataatsimut aningaasartuutit allaat 11 euroinnarmut appartinneqarsinnaapput. Tassanilu peqqutaavoq split limit qaffasinnerusoq pissarsiarissagaanni 55.000-iminngaanniit eqqummut aningaasartuuteqaruit taanna angusinnaagakku. Taamaalilluni splitsimut aningaasartuut allaat 11 euroinnarmut appartinneqarsinnaalluni. Split tokenilu Smart Blockchainiminngaanniit pissarsiarissavarput aningaasivitsinnullu nuukkutsigu ullut tamaasa aningaasarsiorsinnaanissarput ammartussaavoq. Ulluni tulliuttuni pingasuni Legendary promo ingerlavoq. Mikinerpaaq pisiarigukku assersuutitut Air imaluunniit Light, Starteri, Basic imaluunniit 11.000 tikillugu. Saniatigut tallimariaammik licensimik ataasiinnaq akilerlugu licensimik tallimariaammik tunineqartussaavutit. Taamaattumik 2 plus 8 isumaqarnerpoq saniatigut arfineq-pingasut akeqanngitsut. Licensi nalinginnaasumik Air pisiarigaanni immersinnaassuserlu 10 tikissagutsigu Basic pisiarisussaagaluarpoq. Taamaattumik tallimaarterup taanna licensimut aningaasartuutigalugu immersinnaassuseq taama qaffasissutigisoq pissarsiarisinnaavarput. 220 euroqarpoq. Taannalu piffissami tulliuttumi akilerukku, qaammat naappat akileeqqikkuit kontraktitaa pisiaralugu aningaasarsiornerit splitsit arfineq-pingasut marlullu katillugit qulit piffissaq tulliuttoq inuunerpit sinnera tamaat aningaasanik pissarsiassarnik tunisartussaavaat. Taakkua kisitsisinngorlugit erniinnaq iserfigilaassavagut. Starteri pisiarissagaanni tallimaannarnik nalinginnaasumik pissarsissaagaluartut saniatigut sisamariaataanik pissarseqqikkut tallimariaatinngorpat 20, 25 pissarsiarissavatit. Basic pisiarigukku 50-inik split limitimik peqassaatit. Quliinnaasussaagaluartoq 50-inngorlugit ilinnut tunniunneqassapput. Taamaattumik maannakkut iliuuseqapallannissat. Tallimariaataanerami ulluni pingasuni tulliuttuni atuuttussaavoq. Taannalu annertoorujussuarmik isumaqartussaavoq. Ullumi pingasut qaangiuppata sisamariaataannanngortussaavoq. Piffissaq tulliuttoq pingasoriaataannanngorpat, pingasoriaataareerpatalu promo tamarmik atorunnaartussaapput. Nalinginnaasumik akit aallartittussaallutik. Maannakkuuvoq iliuuseqapallannissaq. Akiliutit atorsinnaasut tassaapput nammineerluta Ultimat open marketimi pigisagut imaluunniit farmeqarsimagut siornatigut. Ultima tokeninik sanaartoqataasimaguit taakku aningaasaatitit atorneqarsinnaapput. Smart Walletimut nuussinnarlugit akiliutit atorneqarsinnaallutik. Saniatigullu periarfissat Smart Coini aamma akiliutit atorneqarsinnaammat. Akinik naatsorsuuteqariarta. Ullormut naatsorsuutigissavarput Ultima 51 anillatsinneqartartussaapput. Splitsillu pigineqartut, kontraktit assigiinngitsut 100.000 pilersinneqarsimappata. Tassani 0,00051 Ultima ullormut pissarsiarineqartartussaavoq splitsimut ataatsimut. Basicilu pigisimagukku massakkut sanianiittut kisitsisitai aallaavigalugit, 1100-mik akiliguit akuersissummik saniatigut 6.600 euro kontraktitaanik pisissutigalugu. Taamaalillutit appasinnerusumik 220 aningaasartuuteqarnak, 132 euroinnaq splitsi tokenimut, splitsimut ataatsimut aningaasartuutigalugu. 50 pigilersinnaavatit tamakkiisumillu ullut tamaasa splitsinik 50-inik pissarsisarnerit aallartittussaavoq. Taannalu ulluni 90-ini tulliuttuni Ultima tokenit malugalugu 10.000 dollariinnarmik inissisimappat. Ulluni tulliuttuni 2,295 Ultima pigissavatit. Massakkullu Ultima 10.000-imik nalinga 13.000-imikkaluarpoq. Kisitsisit akunnaallinniaannarlugu naatsorsuivugut. Ullut 90 qaangiuppata aningaasartuutit 6.600-usut 22.950-inngorlugit utertissinnaavatit. Splitsit assigiinngitsut pigineqartut 100.000-iuppata. Taakkunanngalu 100.000-ininngaanniit illit 50 pigisimagukkit, taama annertutigusumik pissarsiaqarsinnaavutit. Taannalu allanngorartussaavoq. Ultimammi nalinga piffissami tulliuttumi allanngorartussaavoq. Split tokenillu pigineqartut amerliartuaarusaartussaapput. Taamaattumik millioneriasaassappata aningaasat pissarsiassat ulluni 90-inut agguariarutsigit 2295 Ultima ullut 90 ingerlaneranni utertissinnaavat. Eqqaamassavallu inuunerpit sinnera tamaat Ultimap nalinga qaffakkiartortillugu Ultima tigusartakkatit amerligaluttuinnartillugit. Ultimap nalinga qaffakkiartuinnaavippat, qaffakkiartorpat, qaffakkiartorpat, Ultimap nalinga allanngorujussuartussaavoq. 10.000-iinnarmiinnavianngilarmi. Taamaattumik eqqarsaatigisassat uteqqilaaginnarlugu. Licensimik peqaruit kontrakti pisiarigukku ullut tamaasa aningaasarsiorsinnaanerit ammartussaavoq. Aningaasarsiatillu tamarmik Ultima Walletsimut nakkaatinneqartussaapput. Ultima Walletsilu illit nammineq kisiviit iserfigisussaavat. Allanik malinnaaffigineqarsinnaajunnaarlugu aaqqissuuttussat allallu. Isumannaalluinnaqqissaartumik aaqqissuussaavoq. Taamaattumik inunnut allanut kode pigisatit, allallu pigisatit tunniunnaveersaarukkit ernumassutissaqanngipput inuunerpit sinnera tamaat mobilernut, aningaasivernut mobilerniittunut aningaasaatit nakkartuinnavittussaammat. Piumalleruillu aningaasat atuinnarianngarlugit aaqqissuussinnaavatit. Soqutiginarluinnaqutaalu. Økosystemerput, tassalu pissuseqatigiit ataqatigiissut, imatut oqalataatigivoq, Ultima Token qitiusumik aningaasartuutit aaqqissuussaalluni, debit card-eqarnermut, exchange-eqarnermut, copy trading-i, Freezing Games, cashback-erput aallarteqqittussaq, piareerivittoq maannakkut, Travel Club, crowdfunding, marketplace, nuannequtaalu, Ultima Business, aningaasaq pingaarnertut, Ultima aningaasarsitsigisarparput. Soqutigigukku maannakkut aallartipallassinnaanissaq. Aqqutissarput suut tamarmik alloriarfinni assigiinngitsunik aaqqissuunneqarnikuupput. Step 1, step 2 tamarmik naammassereersutut oqaatigineqarsinnaapput. Tassaniippullu Ultima Business aallartinnera, promo maannakkut ingerlasoq, licensinik pisisinnaanermut periarfissaq aallartereertoq, aningaasarsiorsinnaaneq aallartereerpoq, akiliutitut atorsinnaavarput aamma tigusinnaavarput. Free market aallartinnikuuvoq. Exchange-ini Ultima Token, Smart Coins-illu niuerutigineqalernikuupput. Listingit assigiinngitsut aallartereernikuupput, MEXC-imi aallarteqqammerpugut. Piffissaq tulliuttoq aningaasat coinsit pigisatit annertusiartorterusaarlugit, amerliartorterusaarukkit, smart walletsimik ikioraarusaarlugit, walletsimik atuinermi akitsuutimininnguit nammineerlutit poolitsinnut nakkaqqittartut, piffissaq tulliuttoq aningaasanik takkuttoqartuaannarnissaq ilinnut ajornanngitsuararsuuvoq. Alloriarfiit aappaaniittut split contractit siulliit aallartinnikuupput aappaluttunut. Novembarimi aallaqqaataani qorsorpaluttut aallartissapput. Split token pigilereerpagut. Split walletsi aningaasivernut nakkarlutik aningaasartaat tamarmik naligeersipput. Taamaattumik tokenit pigisat atorfissaarukkukku tuniniarsinnaavat. Imaluunniit inummut allamut tunniussinnaavat. Imaluunniit uagut maani Ultima Dream Teami ingerlanerani. Piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ingerlanerani katersiniarusaartussaavugut assigiinngitsunik siunertanik. Ilaatigut eqqartorneqartassaavoq Neriuffiup katersuiniarnerani aningaasivimmi pilersitsinikuuvugut, tassaniippoq maannakkut split token ataaseq aappaluttoq. Tullia takkutiliivikkunnarsivoq. Rewardit tigusinnaalernikuuvugut, nalinga 10.000 dollariminngaanniit qaffasinnerulernikuuvoq. Alloriarfiit pingajuat. Halvingi takkuttussaavoq. Mautiarit aallarteqqittussaapput. Taannalu naatsorsuutigissavarput halvingi sioqqullugu takkussinnaanissaa. Piareerivittoq ullumikkut paasivarput. Akitsorterussinerit, debit cardimik periarfissaqarnerit, CoinMarketCapimik nalunaarsorneqarneq, desktop wallet aammalu cold wallet takkuttussaassapput. Dubaimi eventeqarnissatsinni økosystemerput tamakkiipajaarluni aallartittussaavoq. Pilersaarutaasut maanna saqqummiunneqareersut assigiinngitsorpassuit aallartittussaapput. Marketplace aallartikkumaarpoq. Travel platformi, crowdfunding, DEX, Ultimix, NFT Ultima, aammalu NFT-nik niueruteqartarfissarput Dubaimi aprilip 13-ianni ingerlanneqartussaavoq. Taannali sioqqullugu uagut teamerput, den teamip ataaniittoq imaluunniit Danisip teamiata ataaniikkatta team eventi Dubaimi novembarip sisamaani ingerlanneqartussaavoq. Tassani nutaarsiassarpassuit assigiinngitsut pilersaarutillu assigiinngitsut saqqummiunneqartussaapput. Nuannequtaalu suut tamarmik nalittoriartornerata aallartinnginnerani annertoorujussuarmik ilitsersuunneqartutit crypto bull marketimi qanoq ingerlasinnaanissamut periarfissaq uani pissarsiarisinnaavat. Alex Reinhardt allallu qaffasissumi inissisimasut saqqummiinerit ingerlanneqartussaapput. Iluit killiffinnik assigiinngitsunik angusaqarsimanerannut nersorniarneqarneq ingerlanneqartussaavoq. Nuannequtaalu novembarip sisamaani Ultima uani teamimik peqataaffigisatsinni biilit Lamborghini Urus akeqanngitsumik makitsinikkut tunniunneqartussaapput. Aqaguanilu novembarip tallimaani inuit qaffasinnerpaamik inissisimasut 100 jackpoteqartinneqartussaapput. Tassanilu qaffasinnerpaamik inissisimasut Diamondiminngaanniit qummut allallu ammut ingerlaqqissinnaanera naatsorsuutigissavarput inuit 100 qaffasinnerpaamik inissisimasut tassani peqataasussaassammata. Soqutiginaqutaaq pissarsiassaq annertoorujussuuvoq piffissami tulliuttumi sakkussanik annertuumik pissarsiffigineqarsinnaammat. Taamaattumik suli periarfissaqarpoq inissaqarmat. Saqqummiineq naammasseriarpat sukkut nalunaartoqarsinnaanera takulaarumaarparput. Pissuseqatigiit ataqatigiissut annertoorujussuarmik anguniagaqarfiusut Ultima Token pingaarnertut akiliutaatillugu ullut tamaasa Ultima Tokenimik pissarsisinnaanerit soqutigigukku maannakkut aalajangiipallannissaq. Maannakkut pigisat Ultima Token 10.000 dollarit qummut qaangerlugu akeqalereernikuusoq piffissami tulliuttumi 100.000 dollarimik ingerlarsornermini Ultima Tokeninik pigisaqarnerit nalitusiartortussaavoq. Crypto bull marketip takkunnissaata tungaanut. Taamaalillutit pigisat assigiinngisitaartunngorlugit ineriartortissinnaasatit ilinnut ajornannginnerusumik crypto bull marketip takkunnissaanut piareersarsinnaavutit. Piareersaatissannut assigiinngitsunik aamma suliassaqarpoq. Suleqatissarsiornermi ingerlatsinermi paasereerpat utertitseqqittarneq 91 procentiuvoq. Bonusinik assigiinngitsunik agguarneqartartoq. Bonusit assigiinngitsut qulingiluat pissarsiffigisinnaavatit. Nuannerluinnartoq direct bonus inuit toqqaannaq ikkutatsinninngaanniit 20 procentimik suliffeqarfimminngaanniit akilerneqartarnerput. Team bonusit level 2-minngaanniit 15 tikillugu. Rank bonusit killiffiit aalajangersimasut atugaatsigit. Leader bonusit Diamondinngornissaata tungaanut katersat. Infinity bonus Diamondiminngaanniit pissarsiassat ammartartut. Diamond pooli, winner bonusit, Diamond winner bonus, naggataatigut lifestyle bonusi illit peqataaffigisinnaavat. Soqutiginaqutaaq piffissaq tulliuttoq tamakkiisumik ingerlakkaanni tamakkiisumik inuuniutigineqarsinnaavoq. Taannalu soqutiginartikkukku aqagu immiussinermi ukua tamaasa itinerusumik iserfigissavagut. Taamaattumik naggasiutigissavarput uunga immiussinermut saqqummiinermulluunniit aggersaasorisat oqaloqatigiuk illit nammineerlutit qanoq aallartissinnaanerlutit. Aallartinnissami iliuusissat annertunngillat. Linkimik nassinneqaruit immersuiguit akeqanngitsumik suut periarfissaanersut tamaasa misissorsinnaavatit. Licensimik pigisaqaleruit suleqatissarsiornermi activity aallartittussaavoq. Ullut 30 nungukkiartuaarusaassapput, ullut 30 taakku ingerlaneranni nutarterinissamut periarfissat ammarumaarput. Taannalu innersuussineq aallaavigalugu piffissami tulliuttumi qaffasissumi inissikkiartornissinnaanissat aqqutissiuukkumaarparput suleqatigiilluta suliassaammat. Aallartikkuit imminiiginnarneqarnavianngilatit, tamatta nunatsinni suleqatigissallutit isumaqatigiinnikuuvugut. Soqutiginartikkukkulu ullut tamaasa pissarsisinnaaneq, licensimik pigisaqarnikkut, kontraktimik pigisaqarnikkut, inuunerput sinnera tamaat ukioq 2255 tungaanut Ultima Tokenimik pissarsisinnaanerit ullumikkut ammartoq paasereerpat. Soqutigigukku aggersaasorisat, videomik siammaasorisat oqaloqatigiuk. Qujanarlu unnuk manna malinnaagavit.